Паян Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев Раҫҫей Правительствин Пуҫлӑхӗн ҫумӗ Виталий Мутко ертсе пыракан видеоконференцине хутшӑнчӗ. Унта хутса ӑшӑтмалли тапхӑрпа ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Хӗл кунӗнче шӑнса шӑл шаккаса лармалла ан пултӑр тесен хӗртсе хӗвел пӑхнӑ вӑхӑтра ытларах тар тӑкмалла. Ҫакна тӗпе хурса ҫӗршывра хутса ӑшӑтмалли тапхӑра кӗтсе нумай ӗҫ туса ирттернӗ. Раҫҫей Федерацийӗн строительство тата пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Владимир Якушев пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗршывӗпе ҫурт-йӗр фондне 68, котельнӑйсене 60 ытларах процент хатӗрлесе ҫитернӗ. Ӑшӑ, шыв тата электричество тытӑмне 70 процента яхӑн йӗркене кӗртнӗ. Хӑш-пӗр регионсенче ҫак кӑтартусем япӑхрах. Чӑваш Енре вара ку енпе ӗҫсем палӑртнӑ пек кал-кал пулса пыраҫҫӗ. Котельнӑйсем, тӗп ӑшӑ пункчӗсем хатӗрпе пӗрех. Ҫутӑ тата каяш шывсене юхтарса ямалли сетьсене тишкерсе тухнӑ. Кивелнӗ ӑшӑ хатӗрӗсене 8 ҫухрӑм та 300 метр улӑштарнӑ. Шыв пӑрӑхӗсем 8 ҫухрӑма яхӑн ҫӗнелнӗ. Пур ӗҫсене те авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗччен вӗҫлемелле. Хальлӗхе палӑртнин 75 ытла процентне пурнӑҫланӑ. Куславккара тата Ҫӗмӗрлере ҫӗнӗ котельнӑйсем ӗҫлеме пуҫламалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев.